Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini saya akan menceritakan tentang sirah di kedatangan Rasulullah SAW di Madinah. Begitu mendengar bahwa Rasulullah SAW telah meninggalkan Mekah, kaum Ansor tiap hari pergi ke gerbang pintu masuk kota Madinah menanti kedatangan beliau. Saat matahari sudah terasa panas, mereka kembali ke rumah. Pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, di awal tahun ke-13 kenabian, para penduduk Madinah keluar rumah sebagaimana biasa. Ketika sinar matahari telah panas, mereka kembali ke rumah. Seorang pria Yahudi memanjat salah satu pagar di Madinah. Dia melihat Rasulullah SAW dan para sahabatnya tampak putih samar-samar, kadang-kadang hilang di telan fata morgana. Dia pun berteriak dengan sekeras-kerasnya, "Wahai Bani Kailah, lihat, sahabatmu telah tiba. Inilah yang orang yang akan kalian tunggu-tunggu." Maka orang-orang Ansor bergegas mengambil senjata untuk menyambut kedatangan Rasulullah SAW. Terdengarlah suara bergemuruh dan takbir dari perkampungan Bani Amru bin Auf. Kaum muslimin bertakbir saking gembiranya lantaran kedatangan beliau. Mereka keluar rumah untuk menyambut beliau dan menyampaikan salam nubuwah kepada beliau. Mereka mengelilingi beliau. Ketika tiba di Madinah, beliau berbelok ke kanan sampai akhirnya singgah di Kuba, di perkampungan Bani Amru bin Auf. Beliau singgah di rumah Kulsum al-Hadm atau di rumah Sa'ad bin Khaitsamah. Beliau tinggal di perkampungan Bani Amru bin Auf selama 14 hari. Beliau membangun Masjid Kuba, masjid pertama yang dibangun sesudah kenabian beliau. Pada hari Jumat, beliau melanjutkan perjalanan. Waktu sholat Jumat tiba, ketika beliau berada di perkampungan Bani Salim bin Auf, beliau pun melaksanakan sholat Jumat bersama mereka di masjid yang berada di perut lembah. Kemudian beliau melanjutkan perjalanan. Orang-orang memegang tali kekang unta beliau sambil mengatakan, "Mari menuju kekuatan, perlindungan dan senjata." Beliau pun berkata, "Biarkan ia berjalan, karena ia sesungguhnya menerima perintah." Unta beliau terus berjalan. Setiap berlalu di salah satu rumah orang Ansor, mereka selalu berharap agar beliau singgah di rumah mereka. Tapi beliau selalu berkata, "Biarkan, sesungguhnya ia diperintah." Unta itu berjalan sampai di lokasi yang sekarang menjadi lokasi Masjid Nabawi. Unta itu duduk berlutut. Beliau belum turun dari unta sampai unta itu bangkit dan berjalan sedikit lagi. Kemudian unta itu kembali ke tempat semula dan duduk berlutut di situ. Maka beliau pun turun darinya. Tempat itu berada di kampungan Bani Najjar, yang merupakan tempat keberadaan paman-paman beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Merupakan taufik Allah kepada unta beliau itu bahwa beliau sendiri memang senang tinggal di lingkungan paman-pamannya sebagai wujud penghormatan beliau kepada mereka. Orang-orang pun menawarkan agar beliau tinggal di rumah mereka. Abu Ayyub Khalid bin Zaid segera menuju barang-barang bawaan beliau dan memasukkannya ke rumahnya. Maka Rasulullah SAW bersabda, "Seorang akan mengikuti barang-barangnya." Lantas As'ad bin Zararah datang dan mengambil tali kekang unta beliau. Unta tersebut pun dibawanya. Dilukiskan oleh Qais bin Sarmah. Sementara Ibnu Abbas berebut dengannya untuk membawa unta itu. Ibnu Abbas berkata, dulu Nabi SAW berada di Mekah, lantas diperintah untuk berhijrah. Allah menurunkan firman-Nya, dan katakanlah, ya Tuhanku, masukkanlah aku secara benar dan keluarkan pula aku secara benar, dan berikan kepadaku dari sisi Engkau kekuasaan yang menolong. Surat Al-Isra. Sedangkan Nabi SAW mengetahui bahwa beliau tidak memiliki kekuatan untuk melaksanakan perintah ini, kecuali dengan kekuasaan. Karena itu beliau memohon kepada Allah kekuasaan yang menolong. Lantas Allah pun mengabulkan permohonannya. Bara' berkata, orang muhajirin yang pertama kali datang kepada kami adalah Mus'ab bin Umair dan Ibnu Ummi Maktum. Keduanya mengajarkan Al-Quran kepada orang-orang. Kemudian datanglah Ammar bin Yasir, Bilal dan Sa'ad. Kemudian datang pula Umar bin Khattab bersama 20 orang berkendaraan. Selanjutnya datang Rasulullah SAW. Maka saya tidak pernah melihat orang-orang bergembira karena sesuatu seperti kegembiraan mereka karena kedatangan beliau. Sampai-sampai para wanita, anak-anak, dan para budak ramai-ramai meneriakkan, Rasulullah SAW telah tiba, Rasulullah SAW telah datang. Anas berkata, aku menyaksikan hari kedatangan Rasulullah SAW di Madinah. Sama sekali aku tidak pernah melihat satu hari yang lebih indah dan cerah daripada hari datangnya beliau ke Madinah. Aku juga menyaksikan hari kewafatan Rasulullah SAW, maka tidak pernah aku melihat suatu hari yang lebih buruk dan gelap daripada hari kewafatan beliau. Beliau tinggal di rumah Abu Ayyub hingga beliau membangun rumah dan masjidnya sendiri. Semasa masih berada di rumah Abu Ayyub, Rasulullah SAW mengutus Zaid bin Haritsah dan Abu Rafi ke Mekah dengan dibekali 2 ekor unta dan 500 dirham.
Keduanya datang dari Mekah dengan mengajak Fatimah dan Ummu Kulsum, kedua putri beliau, Saudah binti Zam'ah, istri beliau, Usamah bin Zaid, dan Ummu Aiman. Adapun Zainab dilarang keluar dari kota Mekah oleh suaminya Abul As bin Rabi'. Abdullah bin Abu Bakar juga meninggalkan Mekah dengan mengajak keluarga Abu Bakar. Di antara mereka ada Aisyah.